Radio takes your message to your customer at the speed of light. See radio differently on Radio 98.5 Speed FM. Online at askingradio.com or call 080 99 ASKING. That's 080 99 27 5464. Hello, Makurdi. Asking Radio is here. Tell everyone you know. The wait is over. 98.5 Speed FM. Catch us if you can. Asking Radio, 98.5 Speed FM. We are this. Q Music. I love music. Asking Radio, 98.5 Speed FM. Catch us if you can. M sugh ityô man mba ve lu ungwan a vese sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi la. Mba ve lu ungwan man nengen a vese kpaa, m sugh ve sha ci u kwagh wase ne ka i fatyô u nengen a vese kpaa sha ishigh ki takerada, shighe ugen sha kwagh u i yer er YouTube la. Nyian tema nyiin a Ikiee, ahwa utaan zan zan, ahwa ataratar, ka i lu yaven yase i injakwagh ken mo, shin i lu yaven yase i va inya, kpa i nyian nahan se mba a va inya ga, se lu nengen sha injakwagh ken mo. Man injakwagh yase i nyian a Ikiee yô, ka Vavaa Mindi Ivambishe. Nahan a za ica ga tsô, se bugh ihange yase, nahan ityô i Tiv ia wa zwa sha kwagh ne. Nahan nyian ne kpaa, ka hange wase u ne fe, se eren kwagh mi la, shi se lu eren kwagh mi nyian kpaa ye. Nahan hange wase shon yô, ka O Anighini man O Anighini, 9, 2, 7, 9, 6 man 9. O Anighini shi O Anighini, 92, 75, 9, 6 man 9. Nahan ka iaven yase i mtem wase u Tiv man mtem wase u Tiv u nyian tema nyiin la yô, ka i lu injakwagh ken mo. Nahan tinikwagh yase nyian yô, a lu Vavaa Mindi Ivambishe, ka mo Tahav Agezwa, m lu van se iaven ne sha Asking Radio, 98.5 Speed FM, Makurdi ye. Nahan shi u se va bugh hange wase u ne fe tsembelee ne, sha ci u ne wa zwa sha injakwagh ne yô. Atindi a class monitor Mike Ortseega ka a wa la, ka atindi a wasen sha mtem wase una za a doo yô, nahan se rumun yô, se kura atindi la. Atindi shon yô, wea yila yô, yila ati ou cica cii bee, ka i yila i suur la. Shi yila se, ôr se pe u lu yilan, shi u ta ibare undu radio wou, shin aluer ngu duen gen gen yô, u pande kume na una lu kurkur, shi u lam sha icivir sha er mba ungwan we, kua shi se iyol a ase kpaa, se a vihi se a we ga shi, se per atindi a radio a wese ga yô. Nahan me kera ôr kpishi ga. Nahan m ngu hen mo tswen ga, m ngu Mimi Mkena. Nahan una lu a injakwagh ne yô, una kende se kpuaa se ungwa. Mendi ga dô guda zua de la ka ko yo gbo. Dô guda de la o, va e, va e, mende va mbe je ve o. Ngwa, ka ngula ka imo i Oliver Aye. Oliver Aye ka u Gambe Tyev, ka Gambe mba shin sule ken Enielu Logo. I mar Oliver Aye ken inyom i 1982, Aôndo gema yilan un ken inyom i 2004, nahan un yan za gwa kpishi sha u kuhan man wan a mo. Ka un se zua injakwagh her la, ken imo na yô, kaa er: Vaa vaa, mindi vambe ishe. Vaa vaa, mindi vambe ishe. Nahan kwagh u Tiv ka ve kaa er ka vaa vaa yô, kwagh u zer eren gbem. Shi ivambe ka nyam er ki toho, nahan iyange mba tato ve taver a mi nahan, vaa vaa, mindi vambe ishe nahan, se lu bughun ihange yase ica gba ga cii, sha er Tiv vea wa zwa sha kwagh ne. Kpa aluer ne mba ungwan a vese yô, ka iaven yase er mtem wase u Tiv sha Asking Radio 98.5 Speed FM, Makurdi, man ka mo Tahav Agezwa m lu van se iaven ne, man iaven i nyian ne a lu injakwagh ken imo, man injakwagh shon yô shi kimbir, we nenge a mi yô, a gba pe u va kimbir ken hemen, a gba pe u va kimbir kwagh u vaa vaa, mindi vambe ishe, ka ken imo i Oliver Aye. Nahan cii ve mbur iyange yase yô, ka a va gba lamen a vese mba kera ne mian u yôôn kwagh ga, man Tiv ka er advertisement yange news ga. Nahan me yôô me kper la a lu iaven yase i Abave Akesatine. Abave Akesatine ka a ôr kwagh u mzehemen u government u Reverend Father Doctor Hyacinth Iormem Amelia, Governor u Benue State. A ôr utaan zan zan, a ôr ataratar kper u tom ataan la. Iyange i Satia a lu gurgur, man msaanyol vea Tahav Agezwa shi a lu di a ôr utaan zan zan, a ôr ataratar tsa. Iyange i Memyol yô, ka i lu iyange i tser pinen sha Asking Radio, shi ka a ôr utaan zan zan, a ôr ataratar tsô. Nahan aluer u soo u pinen tseegh yô, u va hi Spy Center hen shin u tindi ior pe ityough ki radio yase ki lu ne, ka i yila er ka Spy Center. Nahan Spy Center ne ka nemba 59 hi gbenda u Anôngor Agbeca sha Judges Quarters, hi Makurdi, hi state wase u Benue. Nahan u va yô, u zua a tseegh u yôô yô, u yam sha 5 nahan u fatyô u pinen tseegh sha ci u iyol 4 shi u wa iti you. Shi card ugen kpa ngu, ngula ka How Market, ka card u yôôn kasua wou, ngula yô ka 1000. Kasua la kpa ka i yôôn iyange i Memyol la, a ôr utar Titan, Titan ka i hii yôôn kasua la ye. Shi a lu za sha ijiir i Culture Media Nigeria, sha namba 8, gbenda u Atomkpera, sha High Level, hi Makurdi hen yô, u fatyô u zuan a card mba uhar mban, card u pinen tseegh 500, card u yôôn kasua ka 1000. Nahan aluer ka u ca u van hi pe se tem ne yô, u fatyô u taver ve Jafet Upaa sha nomba ne: 0720 130 4886. Ken zwa Buter yô ka 070 1300 2386. 070 1300 2386. Ka nomba u Jafet Upaa, va lu u mande a na yô, una ôr u er u tindi inyaregh ve se zua a mi, shi una ôr u er u tindi iti ve shi se zua a mi yô. Shi hanma ortom u Asking Radio cii, nan ngu a ucard mba pinen tseegh mban ne nahan, aluer u mande a nan yô, u zua card shon. Nahan kpa hegen ne iaven yase ne yô, ka iaven i mtem wase u Tiv, man mtem wase u Tiv iyange i been ne ahwa utaan zan zan ahwa ataratar yô, ka injakwagh ki imo. Nahan injakwagh ki imo ne, injakwagh yase ki imo ne, injakwagh ne ka Vavaa mindi ivambeshe. Vavaa mindi ivambeshe, ka ki, se zua a mi ki imo i Oliver Aye. Nahan aluer ngu mimi, fatyô una kimbir se injakwagh ne se ungwa. Me di ga dô guda zua de la akaa ko iorgbo. Dô guda de la o, va er, va er, mindi vambeshe ve o. Ungwa, Vavaa mindi ivambeshe, ka injakwagh i se zough a mi ki imo i Oliver Aye. Oliver Aye ka or u Gambe Tyev, ten ka shi tile mba shin Tyev shin Logoshi la. Shin m ôr iyange i mar un, shi Aôndo yila un ken inyom i 2009. Nahan se lu bugh iyange yase hegen, aluer or ngu ikua sha hwange yô, mo kpa m wa iyol. Nahan de m jingir hello, una kôr or yô. Hello? Hello? Van nena? Kwagh er ga, ka mo tahav Agee zua m lu van se yaven yase, injakwagh ki imo ye. Ka Kwembe James, hen Grand Tour Gate. Ungwa, James Kwembe, m sugh. Vavaa mindi ivambeshe, ya mo m fe wam yô. Yan m lu yev nahan, yan Ter me venda kwagh mo, m saa m ungwa ga, a venda, a venda mo, m de mo, m saa m ungwa ga nahan, yan m de jam yô. M de tsa se we yum haa je, nahan kam je. She yan m mindi m fa kwagh kwagh ne yô. M sugh James. Nahan Vavaa mindi ivambeshe. U ze eren kwagh la gbem yô, u va pev shin. Nahan se sugh kpishi. U ka James ana? Kwembe James. Ungwa, James Kwembe, m sugh. Nahan aluer u ngu ungwan a vese yô, ka yaven yase mtem wase u Tiv sha Asking Radio, 98.5 Speed FM, Makurdi, man ka mo tahav Agee zua m lu van se yaven yase ne, man nyian ka injakwagh ki imo, injakwagh shon yô ka Vavaa mindi ivambeshe. Hello? Hello, sir. Ka an wama? Ka Alfred Biam, a lu Lama ye. Alfred Biam hana? Shin Makurdi sha International Market hen. M sugh, ya wase zua kôr Vavaa mindi ivambeshe ne. Ka m sugh ne kpishi, tahav Agee zua ngu i kpô kpô. M sugh kpishi, Alfred. Ka u va se kwagh u doo so mi yô. M sugh, wase zua sha mi. Vavaa mindi ivambeshe ka ityô ki i doo kpishi u ôron kwagh a mi yô. Sha ci u Vavaa mindi ivambeshe ne ngu tesen se er aluer u ngu eren kwagh u dedoo ga, mba vendan a we kpa. Gayô, ka a va na u zayol ken uma wou. Nahan Tiv yange ve eren kwagh sha kwagh ne. Ortiv ngu a ishima kpishi, Aôndo a ne un yô. Nahan a wa ishima zan zan, kpa ka u anga un a nger yum yô, ka a tese u mlu u nomso man lu ortiv. Ka nahan se mba se dondo, se mba se lu kum yô, mo m ngu or u kum. Cuku yan ve za se iyol zan zan yô. Tile, tile, ka se ôr je u yilan ior mba ve windor a vese ne, ba ve la nahan, mbala nahan mo u yila we bon cile ga. Nahan ka se vande ôron hen je, se tema se kasa a ior, nahan u gba yilan zever nahan, zayol una va. Hello, ka an wama? Ka i yila Tiami Isaac Kpum, m ngu yilan sha Abombagen, Iburuku Local Government. Isaac Kpum, m sugh. M sugh. Ya wase zwa a tine kwagh yase Vavaa mindi ivambeshe ne. Mo sha m ungwa wam, shin m nenge wam sha injakwagh la yô, m fa mer ka kwagh u i lu ôron a we. Zever, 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 ma u hide ijime ga, zan zan ma u va zua a ihurugh ker yô. Sha inja na i venda kwagh a we, hanma shighe yô, i venda kwagh môm a we kpem zan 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 zan, u ngu ungwan ga yô, maa kwagh va eren we ker u buran we shin u nyion we keheregh nahan yô, maa ka i tôô i zua a injakwagh shon maa i ôr nahan, i Vavaa mindi ivambeshe ye. M sugh kpishi Isaac Kpum sha Abombagen. Nahan aluer se fatyô u nengen sha injakwagh ne sha gbenda u dedoo kpaa, shi aluer kwagh er u u u fatyô u tesen se ikyav a mi wer ka va va a mi di vambe ishe, kpa u fatyô u tesen ikyav. M er mer kwagh ne ka gbenda u bo tseegh ga, gbenda u dedoo kpa se fatyô u karen a mi. Hello? Ka an wama? Ka an wama? Ter nenge Kwaghter a hemba Cia ken Gboko. Ter yila Kwaghter nam soo. Ter nenge. Ok, Ter nenge. Ter nenge Kwaghter na ga? Nahan yô, wase zwa a via ne, a tine kwagh ne. Ashe gen yô, ka i lu mba i, aluer mba i mba venda den ga yô, ashe gen Gboko i va da kôr u, her ga va va mi di vambe ishe. Ashe gen yô, kwagh u dedoo kpa ngu ker. Ngwa. Aluer tom nahan u ngu eren tom, ngu doon ga, ngu doon ga kpa u taver ishima u ngu eren her zan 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 yô, yange gen Aôndo va sôr u ker, nahan una na u kwagh kpishi. Ngwa. Nahan a doo ga, her kpa ka va va mi di vambe ishe. Ngwa. Nahan ape ka a lu je la. Gen ki lu, a u ha inya, hanma shighe m wa va, a va wua, hanma shighe m wa va wua, kpa u de ga yô. Shi gen va tser hingir iyol kpishi. A her kpa va va mi di vambe ishe. Kai, m sugh kpishi. Ter nenge Kwaghter nam sugh. Mo yam sugh lu na lum yô, me lôôlum shighe gen, toho hia, me lôôlum shighe gen a kpe, kpa m zer gbem yô, m va ngu a tine lum. Hello? Hello. Ngwa, ka an wam, ka an u lu yilan? We lumun yô, kura tindi wase u se kaa er ta ibaren undu radio shin pande un kume la, tsô se ungwa u a kpese iyol. Mo ungwa, mo ka Ose Bebe. Hana? Ka Ose sha Gan Phase 2, sha Gan ha. Ya wase zwa injakwagh yase ne. Mo ungwa kwagh ga mbi vough, Oti u ker, dere ka ci, ne Ose ka shange nahan. Kwagh u gbobo u eren ga man ka ven a we a gbobo u eren u de ga, u er ga keng keng. Kpa u ya u zua a mtse u bo ker keng. Va, va. Kwagh la mo, mo ve doon ne, va, va la. Va, va, mi di vambe ishe. Ka kwagh u lu je la. M sugh. Nahan a lu ngungwen a vese yô, ka iaven yase i injakwagh ken imo, kpa ka iaven yase i mtem wase u Tiv, kpa tom anyiin ne yô, ka i lu injakwagh ken imo, man itine kwagh yase yô, ka va va mi di vambe ishe. Se zua a injakwagh ne ken imo i Oliver Aye, Orgambe Tiv ken Logo Local Government. Hello? Hello, nda se u vese wan taver agee zwa. Present sir, ka an wama? Ka wan iyol wou, Toziki, Isaac, mbagenev mba yila Toziki, ker Gan Toll Gate ken ne ne. Isaac, tse yô, wase zwa ha kwagh u va va mi di vambe ishe ne. U fa va va mi di vambe ishe hemba ngun ka ken kwagh u bo u dedoo. A ci u kwagh u u lu eren lu u doo ga man lu vendan a we. Gbem, yange lu a da er ka u due, kpa mbamaren mban ci ya ihongo se lu mba yô la je. Ve venda a we, kpe we lu zan ne kpe we da zua a zayol. Nahan, cenge mimi shi zayol la da va er, we fe we va hen ya ve va kumbu we shin a ker gbenda a we la, u man we mo ke va va mi di vambe ishe, ve venda a we kwagh ne ica igba, kpa we ungwa ga, nyian we u zua a va la va ve. So, ka ti nyan so ne mo fe je. M sugh. Isaac tse m sugh. Aluer ne ma ungwan a vese yô, ka iaven yase i mtem wase u Tiv sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Ka mo taver agee zwa m lu van se mtem ne, nyian ne ken injakwagh ken imo. Itine kwagh shon ka i va va mi di vambe ishe. Hello? Hello, m sugh orvesen wan taver agee zwa, m sugh ngu mimi kena u ken iyou i radio, m sugh ne tom, ka Dura Tezungwe u lamen i Coca-Cola hen ye. M sugh Tezungwe Dura. M sugh ne sha mhen wan yô, va va mi di vambe ishe ne, mo yô, ka sha mhen wan je ne m nenge mer ka kwagh u lu u bo, mo u dedoo. U lu beva beva sha mi kwagh shon yem zan zan, a da hingir, a da ôr cii a hingir va va. Ka kwagh u yilan er va va mi di vambe ishe je la. U sha uhar yô, kaa mba Ter nenge, kwagh Ter ne a ve kohol, Dura ken gurgur man saan iyol. U ve kohol mo ken kwagh ne, ka se mba se soo iyongo ga, se lu ken imôngo ne, ka ha se pinen je la, ka deri utaan, ityough ki ior môm, se ior ve nyiin kua we, kpa ior ve ican nahan, ve kohol mo ken gurgur man saan iyol. Mayange je se pinen u di hungur we ga, ve kwagh ne ken hemen, kpa m sugh tom u doo. M sugh, Tezungwe Dura, we kpa u zer va va, sha iyange u mi di vambe ishe, sha ci u u zer kwagh u tseregh va va nahan, ior a nyôr ker a nger gande tsa a doo. Hello? Orvesen wam Tahav Gerzua. Present, sir. Ka an wam a? Ka saa ior sha gba u iran ke guma. Hanma ijiir ki guma? Ke Uikpam. Oho, sha gba u ke Uikpam ke guma, wase zwa a kwagh u va a va a mindi vambe ishe ne. Sugh ne a kwagh ne ve mi la a doon kpishi. Shi ku va a va a mindi ishe, vambe ishe la yô, mo yô, m fe wam yô. Mo iyol yam kpaa mindi m ishe ker mo kpaa. To, ya za se me ôr se. Hingir nahan kpa. Ku ki ishe mindi la je ko. M ngohol kwagh u gee gba vendan kwagh u kwagh la mo, i venda, i venda, i venda, i venda, i kaa mo, mo de, mo de, mo de, mo ngô ga zan zan. Ya wa mo no ze he ya na ngu he de ma mo ya ikô zan zan. Tsô ngu fatyô mo sha ga na fa je mo. Ka de va va shon je. Ba, se sugh kpishi, Aôndo wase mough sha. Nahan u mough sha yô, u kera u fa er u er yô ga. Nahan se sugh kpishi. A lu m ungwan a vese akaa a yaven yase, mtem wase u Tiv, man nyian tom anyiin ahwa utaan zan zan ahwa atarata yase mba nengen sha injakwagh ki mo, injakwagh yase nyian yô ka va va mindi vambe ishe. Hello? Ula nan tam van ya doo ungwan juu. Hello? Nahan. Ngwa, ka an wam a, ka an u lu yilan? M yan ka ki Inoge, ne Jordan Village. Na we lumun ya, we lumun ya pa, ta ibare unu pe wan er u lamen her la genge genge la, tsô u lam. Oh, ve mo. Ka gurugum ve nya, ba mo ma mo sha. Na, tiyo ya na. Imande, imande ônre ka. Imande ônre ka. Aôndo ka m sugh. Wase zwa. U va inja kwa na doo kpom go, inja kwa na ngi a pere ha. Ter mo ne, a ma u er kwagh, do u er kwagh, do nga ka ve na we, u ngu her ikar ikar re. Kwagh ve lu angwa ka ke kwa, fa, via mi vam she jira. Kpa u fa ma u len kwagh gen, inja kwagh gen, u len kwagh ga doo ma u diga, diga, diga kper saa, u due ker, ker do, ngwa kpa ka ne gbem, mi ne vam bishe. Se sugh, se sugh. U bee bee je ga, imande Aôndo ka u bee. Ka saa u bee icough shin ua keng ga. A ôr, imande Aôndo ka ôr ker la gbar gbar je, kwagh ne ngu ker igbar ihiar, aluer kwagh u dedoo kpa u taver ishima sha mi gbem, u va ase, u va pev shin kwagh u dedoo yô, ngula kpa ka va va, shi aluer ka u bo yô, shi kape a gbena shi hegen ka i lu je la. Hello? Hello, Aôndo a seer u vesen tahav Agezwa. President, sa ka an wam a? Mo ka Yaga, Tenam Titus, m yilan her West Junction ha. Yaga Tena Titus, m sugh. Yes, sir. Wase zwa. Mo, u va injakwagh la kpa shi di u ngi wan se kwagh kpen kpen. Kpa zwa mi ki mi Oliver Oye nahan, ngi kan, Oliver Aye. Oliver Aye, sorry. Na nya yan, Oliver Aye. Ngi kaan, ngi wan se kwagh, ngi kaan er, aluer i venda kwagh a we gbem, man u de ga yô, u va zua a mtsera wou. Man mtsera la shighe kpishi je yô, ker lu ha kwagh u bo, aluer ka vendan kwagh a we man u ngu ityough tahav tahav yô. Me tese ikyav nahan. Ayange a ki ijime la, gomna wase, His Excellency, right, His Excellency, Reverend Father Doctor Hyacinth Omem Alia nyôr office yô, maa mba puun akaa maa gba mi je u ngeren akaa côô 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 a sha mimi ga la. Nahan maa gba vendan je er, wan yô, er un nyôr gomna ne nahan kpa i nger kwagh, i puu kwagh, kpa i puu sha gbenda u gban Aôndo. U aluer ka ha gbenda u gban Aôndo, ma u nenge a mimi ker yô, msôr kpa una fatyô u sôron. Un venda ior ngeren kwagh ga cii. Nahan wan ior ugen er yan lu ityough tahav tahav tahav, nger kwagh u mimi ga jimin cii, a venda a ungwa ga maa, ica i gba ga jimin cii, maa mba kangen yan zumun her la zaa, i yem a na i da kende un ha prison sha ker la. Nahan yan tsa sha mi ayange kpeghee, nahan hiden yô, m fa mer un kpa hen kwaghfan, shi fa er kpee, va la va ne, A Mindi vambe ishe. A ci u un ze va, va, sorry. Va, va ga. Se sugh kpishi, se sugh Yaga Tena Titus. A tese ikyav her la. Ortaver ityough sha u ngeren akaa a mimi ga, yem da kure sha ya ikô sha la. Hello? Kuku, kwagh la va taver tsô, ka an wam a? Se va, Mindi vande ishe. Ka iti you ana, iti you ana, ka han u lu yilan? Msendo Vitalis, sha nyô. Msendo Vitalis, m sugh, wase zwa ha ityôkyaa ne. Va Mindi vande ishe, kpa mo kpa ye, va la Mindi ishe sha ci u mba wannyar lu hen ya yô, sua kaan mba. Iyange benen a veren a kaan sha akombo ve kwagh ne kpa ve ne ngu kpa. Nahan shi ve na er de yan kwagh ne nahan mo m kaa mer akombo nga ker tere wam ga. Nahan maa da yange wanmgbiav kwagh, maa da tôôn wanmgbiav ne maa m ta kera. Nahan iyange la m ngula nyian yô, maa kaa we ne mo m ze gbang mo m da an a mi ve. Va va Mindi vambe ishe. Hai, Msendo. Msendo kuna va ha program se eren a la ha ci u na lumun yô, de peven er ka gba lamen paasa la ga, se sugh. Hello, ka an wam a? Ka an wam a? We lumun yô, ta ibalegh undu radio, se zamber ne, se zamber ne, aluer ne yila se yô, ta nen ibalegh undu shi pande nen volume, se hemba ungwan tsembelee. Ka o du. Nanga. Aluer class monitor ya lu ken class yô, ior mbagen ve lu ikua class monitor, i la ta ve igôô ha ci u kuna ôr kwagh kpa ve soo u ungwan ga nahan. Kpa aluer ne mba ungwan a vese ken yaven yase, mtem wase u Tiv sha Asking Radio 98.5 Speed FM, 94 ka injakwagh ki imo. Man itinekwagh shin injakwagh i se lu nengen sha mi ka va va Mindi vambe ishe. Hello? Ka an wam a, ka an u lu yilan? Ka Mathias Uver, m lu yilan ken Guma, hide Som. Iti you ya Mathias Uver. Hello? Ngula poso kpa m fa er ka a er kwagh yô, una hide una va keng. Nahan er m lu ôron nan ka mo tar va ger zua m lu van se a yaven yase i, Hello. Ngwa. Hello, ka an wam a? M sugh vesen wam tahav. Present sir, ka an wam a? Ka mo Iortim Charles Fanem, m lu yilan hegen u Abuja hen. Oh, Iortim Charles Fanem, so. Wase zwa ha kwagh u va va Mindi vambe ishe ne yô? Itinekwagh ne, ior wa zwa ha mi kpishi, mo m nenge mi ver ahar. Ngwa. Ka hemban wan zwa ha pe vamba Mindi ishe pe, ka i vihi vihi iyol la. Kpa mo m nenge mi ken ver ugen kpaa. Aluer ashighe agen mba eren kpenga, u da wa ityough ken kpenga, ka u yam ikyav u yem a mi, u da tee, man u gba kasua, u wase ga. Kpa u wa ishima, u de ga cii, u taver ishima her zan zan, iyange mba zan yô, man u da zua zua mi, man hemba hemba ken mba vande gban la kpa jimin cii, na jighjigh me her la kpaa. Va va. Mba ka va va shi va Mindi vambe ishe. Ngwa. Mbagenev ka i lu ha ve lu anumbe eren. Mbagenev ve hii anumbe eren, kaa ve u fa kwagh ne ityô ga. Shin ka ve kaa iyol je kpaa, i wase ga, kpa ve de ga. Ve taver ishima zan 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 zan. Kpe gen maa ve yem ve da pase. Man tar cii ngu masen ungwan a ve. Nahan her la kpaa, m na jighjigh mo u gba uwegh ga, gbe gbem yô, ka va va Mindi vambe ishe shon môm tsô. Kwagh doo. Aha. Iortim Charles Fanem sha Abuja, ôr kwagh ne doo ungwan. Aluer ne ma ungwan a vese yô, ken yaven yase, mtem wase u Tiv man nyian ka injakwagh ki imo, itinekwagh ga va va Mindi vambe ishe. Hello? Hello, ka Aôndo kura iker lam ye. Ka hana? Ma ka Aôndo kura iker lam ye, ha nyon shen Aden Street. So Aôndo kura iker ve, wase zwa kwagh u va va Mindi vambe ishe ne. Va va Mindi vambe ishe yô, mo kpa ka va va shon je na, m shi keren number one gbem kpa. Va va Mindi vambe ishe, shin Mindi nyian ve. Na mtem u ne doon kpishi ga, kwagh m zough mo nôngo me zua a ven ya ci ku. Mo ka ma ungwan akaa ne man shi me hen akaa ne ve ven ye, m sugh ne kpishi. Se sugh Aôndo kura iker ve, va va Mindi vambe ishe. Ka sha Asking Radio 98.5 Speed FM, Makurdi ne lu ungwan a vese yô, man nyian ne ka mtem wase u Tiv, ka mo tahav va Gizo, m lu van se mtem ne, man nyian ka injakwagh ken imo, nahan injakwagh shon yô ka va va mini vambe ishe, se zua a mi ken imo i Oliver ye. Hello? Vesen tahav va Gizo. Present, sir. Ka an wama? Ka Matthias Uver, Guma Local Government, Hile Som. Wa Matthias Uver sha Som Guma ga? Yes, sir. Wase zua a kwagh u va va mini vambe ishe ne. Vesen m sugh ne gbing. Lam i taver dedoo a ci u se ungwa u yô. Or ne de kwagh na ga, shi una za, shi una hide, una va ken. Nahan ne mba zuan a vese ka sha, hello? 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 Bem u ngu kua radio wou, na kua yila hide due ken radio wou, lu ungwan iyol you, na a lu u yila se yô, ta ibare a radio wou shi ture un kume se hemba zuan a we tsembelee. Hello? Hello. Hello? Hello? U pande vee? Ngwa ka an wam, ka an u lu yilan? Ka Ugondo Sue. A James Nungu ken Nepal quarter. Ugondo Sue ana? Ugondo Sue ana? Ugondo Sue Wundu. We ka an u lu? M ngu ken Nepal quarter, ken Makurdi. Na wase zua a kwagh u va va mini vambe ishe ne. Va va mini vambe ishe yô. Mo, yan, sha mo jighjigh. Ngwa. Iyange m lu sôr kwagh u fa m ngu cin u. Nahan m lu sôr gbogbo kwase i va kaa mo er, e mo m de kwase la kuma sha mo ga. Kuku. Nahan m ze gbem, m ze gbem, m ze gbem. E we kuma sha kwase ga shin kwase kuma ha we ga? E kwase hemban iyol nya. Nahan mo m de. Kpa m ze, m ze va, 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 gbem, m er kwase la, m mar mba i 702 saa kpa mba 5. Nahan ka va, va mini vambe ishe shon je la. Va, va la ka kwagh. We mini vambe ishe ka gbar u dedoo hi we. M sugh Ugondo Sue, m sugh. Na mba i mba shon yô, mba i ka ngô shin mba i ka tere. Ugondo Sue yem ga ma m pine un. Hello. Hello. Aha, ka an wama, ka an u lu yilan? Ka Ityôtom u yilan, u yilan ka ior. Ityô u yiman? Ityôtom u yilan. Je m ka me ityô ga, ityô u yiman. Sha ior hôn, za se hemen. Nahan m fa, shi una hide una va. Nahan Ityôtom de kwagh na ga. Nahan una hide una va ken ken. A lu ungwan a vese yô, ken yaven yase mtem wase u Tiv sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Ka mo tahav va Gizo, m lu van se injakwagh ken imo. Injakwagh shon ka va va mini vambe ishe. Hello? Hello. Ngwa ka an wam, ka an u lu yilan? Barnabas Nyankôr ken Ujam, wa ikua manta u tar ka university. Barnabas ana? Anyamkôr. Anyamkôr. Aha. M sugh, u lu ku. Aluer tor radio lu ha yô, ma ungwa kwagh na ci u tor radio yange hii tom na ne ikyav ikyav la, me za til a lu m ya er. Ka or u a fe za til kuma ga, man angev ka a lam je hemban se mba. I lu njiir yase lamen, se mba lamen za til yum yum ne nahan. I due injakwagh ne, a nenge er wen kpa un lu kôron ungwan injakwagh ne. Tema u kaan wen kpa i za ha na tsô. A ciku, u la ka lam za til ngi ngu via u gana gana u se mba. Yange se fa se mba lamen za til kpô kpô. So, va ha ya kpa ne mo ka va va o mi va mi she ya. M sugh kpishi Barnabas. Za men u ungwan Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Ka sha Asking Radio kpaa se lu zuan a mtem wase u Tiv nyian ne lu injakwagh ken imo ye man itine kwagh yase ka va va mini vambe ishe. Hello? Hello? Ngwa ka an wam, ka an u lu yilan? Ka Tyôhure Bem, i mba Tyerev i Kohwa. Tyôhure Bem, sugh. Mba zun tahav va Gizo. Na wa zwa kwagh, a kwagh, va va mimi vambe ishe ne. Va va mini vambe ishe ne yô, m fa me, kwagh shon eren a ma me tese ikyav a mo, yange se mo ma mbu a na a kwase dughun a na gba keren kwase u eren yô. M ya ican zan zan zan, mama la a zôhô, kpa mo kpa m gba uwegh ga, m gba uwegh ga, m gba uwegh ga, gbem tsô Aôndo va wasen shin va nyôr a mi. Nahan m fa mer, ka inja kwagh shon je la, va va a mindi, vambe sha ka inja kwagh shon je la. Se sugh kpishi, ormbatyerev inyam. Se sugh, za nen hemen u ungwan Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Ka sha station ne kpa se lu zuan a mtem wase u Tiv nyian u injakwagh ki imo ne. Hello? Hello? Ngwa, ka an wam, ka an u lu yilan? Ka Terkuma ior kera yilan ve Timba Tyô Nshana. Hana? Nshana, Egue East Local Government. Nshana, or u Nshana, m sugh, wase zwa kwagh u va va mindi vambe ishe ne. Sha kwagh u ôron u va va mindi vambe ishe ne sha Anzaakaa gbing. A sha agen ka u hii kwagh u eren, shin ma kasua nahan u tôô inyaregh u wa ker kwagh kwagh u a hii je u gba. Kwagh kwagh u gba ior ken wase kpa. U de gbem ishe, wa va eren mo kera gba ga, mo ngir u ka hemen a kasua u ngula gba ka gbenda u va va de gbem mindi vambe ishe. Se sugh kpishi, or u shin Nshana. Za nen hemen u ungwan Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi, ka iaven yase, tem wase u Tiv, ka mo Tahav Agee, u m lu van se injakwagh ki imo, man injakwagh yase nyian ka va va mindi vambe ishe. Hello? Hello? Ka an wam? Hello? Ka an wam? Mbadon Jijingi, Mbadon Jijingi hen Gyado Villa. Mbadon ye spirit ne. Mbadon Jijingi, m sugh. Mba sughun ne. We va va mindi. Va va mindi. Va va mindi vambe ishe ne, mo yam ngu a mi a ver tar a ôron. Ngwa, za hemen. U hiihii ye ka, u hii ôron akaa dedoo. Za hemen. Nenge governor nahan i yan governor hen Benue zan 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 zan. I gba uwegh ga zan zan, Aôndo va na se governor u inja, ngula ka va va mindi vambe ishe. Hiihii je la. U sha uhar yô, Action Radio yan hii je, se mba kpa m fa fere ga, m mase va fan, a lu ne yô, ne hii ve ne de yô, ma m fe ga. Kpa zeren gbem yô, se mba kpa m fa yô, va va mindi vambe ishe hen mo ve. Ngwa. U sha utar yô, ki i hii u lamen Action Radio i kaa er, a lu i Balaam yô, i ta bere un radio, i ôr kwagh ne zan zan hingir ican man mba eren kwagh la ga nan va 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 mindi u vambe ishe ga ga. Ka mindi, sha ci u ka u a ungwa ga man kwagh Tiv man a tôndo. Nahan ngula ka va va mindi vambe ishe ugen, a lu de ga kape va va mindi u ishe je la. Nahan mo yam kaa mer je kwagh la. I ôr kwagh igen hingir hingir ican. M sugh ne cii. Se sugh Mbadon Jijingi. We lumun yô, za hemen u ungwan Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi, nyian ka mtem wase u Tiv, man ka injakwagh ki imo, injakwagh shon yô ka va va mindi vambe ishe. Hello? Ka an wam, ka nenge se, shi u ne shi per tindi la ve, u per tindi, u pare radio wou la ve. Hello? Ya za sen kemen shi kimbir se injakwagh la yô. Mediga dôgudô zua de la Akako Yugbo. Dôgudô de la o, va er, va er mindi vambe ishe ve o. Va va mindi vambe ishe o, ka imo i Oliver Aye, u Gambe Tiev, se zough injakwagh la ye. Man se mba tema imôngo, se tema imôngo sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Nyian ka mtem wase u Tiv man ka injakwagh ki imo, ka mo Tahav Agee zwa. M lu van se tindi kwagh va va mindi vambe ishe. Hello? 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 M sugh u vese wan Tahav Agee zwa. Present sir, ka an wam? U vese wan, m sugh, ka Orper Tuta sha Gbajuba ken Guma. Orper Tuta, m sugh. M mboson. Nahan wea u wa zwa kwagh ne u kav nyi? Hey, u vese wan, mo ka injakwagh i yange i eren vough ne due mi nyian ye. Ken m lu an ye yô, baba wam ver vough bugh yô, so er i de ye ga, man yange m zer un ngu gbem. M di un ngu bia bugh ne nahan, ngu di tseegh, i doo yan a bugh, i doo yan a bugh nahan. M de ga, yan lu mo tseegh ga, nungwa kua mbamtyoko yô, yan igen maa hônô kpaa maa ver heregh. Nahan m di ze we shi m ongo kwa, yan igen la maa kpaa maa ka a we can. Nahan m tôôn m due ne mi ha we ze ze, mer ye ye, m ze gben yô, m de zua a mi nyian ve ga. Ngwa. Ka kwagh la m ungwa mo ka m soo sughun ne sha, inja kwagh la m ungwa ka kwagh er sha mo yam sughun ne. Kai, se sugh kpishi, Upe Tuta sha Gbajimba, ka sha Askim Radio 98.5 Speed FM, Makurdi se lu zuan a mtem wase u Tim nyian a ikie, se lu nengen sha injakwagh ki mo man injakwagh sha va va mi di vambe she. Hello? M sugh. Kwagh er ga cii. Ka mo mbur ka ya hen ken si kpalem ne. Ngwa, m sugh wanmbatyerev. Ka yô, bumen. Se za zwa ha ngin ne ve, m bume u ga. Se za zwa ha ngin ne. O va va, ni va, se shi je zwa ma me. Mbe zua ne mba connect mo ga vihi, mo vihi. A ci u ôron cii je na tine va va. Nahan, va va mi du, a mbu ishe ne. Ya, ka ke a mo iyol yam. Yange mba hii or sule, me er tom sule yô, mba nenge tar wa wange mo ga ve den nyôr ken tie. Nyôr ken tie. Ma mo mba hii kwagh na mo fatyô je kpa. Mo me fatyô. Me fatyô je kpa. Di va, va, va na. Mba er a ikôr. Inya, ma 5 months. Ma ye lu mo mi de mi koson. Kura ior hii ya wan ne. Am ka me a mi di zambi shi. Alu ya ma ka me fatyô u eren kwagh ne ga yô. Yange ma m er na ikpela ior. Va va mi zambi shi ya. Ma ka inja kwagh yam je la. Kai. M sugh kpishi, Mama Alia, se sugh kpishi sha kwagh u dedoo u nengen mi ka kwagh u va va mi ni vambe ishe. Nahan ka sha, hello, ka an wama, ka an u lu yilan? So, vesen wan taha Gezwa. Jime Yola, number 2 Sankutu Street, behind Commissioner Quarters. Jime Yola, m sugh. Va va mi ni vambe ishe, zamber ngi za iyol ka iyol nahan. Alu i sua tu dedoo, alu ngi vihin or sule yô, i memen ga. Nahan shi ne ke koni tai. Shi ne er hôôn yô, shin wa nahan i bura i. Nahan kwagh ka a eren i weda er war kpa yem a iyol i vihin. So kwagh ngu kposo a de kpe mba kpai. So zamber ka, kwagh ka la ka double tragedy ken na. Nahan ke kwagh ka a vihin iyol ken va va mi ndi vambe ishe. Kai, m sugh u ngu a kwagh u dedoo ma u da nungwa akaa sha mi nger yô, m kera da fa ga, zwa Buter kpa u tôô u nungwa ken zwa Tiv yô, kpa m sugh Jime Yola. Ka sha ne mba ungwan a vese sha Askim Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Man nyian ka mtem wase u Tiv injakwagh ki mo, injakwagh shon ka va va mi ndi vambe ishe. Hello? Ya shi kimbir se injakwagh ne yô. Mediga dôgudô zua de la ka ko yo gbo. Dôgudô de la o, va e, va e, mende vambe je ve o. Ngwa, ngula ka injakwagh yase se lu nengen sha mi a ikie sha Askim Radio 98.5 Speed FM Makurdi, ka mo tahav a Gezwa m lu van se mtem wase u Tiv injakwagh ki mo ye. Hello, ka an wama, ka an u yilan? Obanna, kwagh un u toho. Ngwa, un u m sugh. Ka an u lu yilan nyian a? Mo ngu ken guma. Hanma ijiir? Hanma. Aha, wase zwa a injakwagh ne. Injakwagh la ka injakwagh dedoo kpen kpen, va va mi ni vambe ishe. Ngwa. U Tiv, kwagh u ka u ze gbemen u ngu hiden ijime ga yô, kwagh la ngu a za u ior ve kaan er va va mi ni vambe ishe. Oho. So kpishi, won u toho ken Rudei, asema a lamen a vese, nahan ka iaven yase i mtem wase u Tiv sha Askim Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Hello? Ka an wama, ka an u lu yilan, lam gbar gbar. Ka Victor Jah lu lamen a we ye, i tar akaa. Victor Jah, m sugh. Hanma ijiir ya tar akaa? Village so village. Nahan wase zwa a kwagh injakwagh ne. Injakwagh i va va mi ni vambe ishe a shongo ko, se mbagenev a iyol u wan ye a ungwan kwagh ga. Nahan a ze venda kwagh we kpem, i lu kwagh u hide ijime ga. Nahan jungul u a yen lu se lu gban iyol. Zan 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 gba venda a vese se de iyol ôôn shimi. Nahan ka yan se za zua a yese. Nahan Aôndo yan nôôn yô, se yem iyol gban nahan yan se za hiden yô, se ar iyol juu. Iyol va se wa shin mnger. Nahan gun gun se gba iyol a mi a ye yin ase ga. Kai. Nahan ngula kpa va va ya mindi vambe ishe. Kape lu je la. So na. So kpishi. A lu ungwan a vese ka iaven yase, mtem wase u Tiv sha Askin Radio 98.5 Speed FM, Makurdi ka mo tahav agee zua m ker mtem se lu nengen sha injakwagh ki imo i va va a mindi vambe ishe ka titine kwagh je la. Hello? I'm to Askin Radio. Askin Radio kpa sugh, ka an wam a ka an u lu yilan? Mo ka Igba Yima, Titus Iorkyaa, m ngu Hiarev ken Guma Local Government, Kapyong Council Ward. Ka an u lu yilan? Inja yam ngu hen Makurdi ha ya gba hen. Aha, m sugh, wase zwa ha tine kwagh ne. Mo va va mi lambe ishe kwagh la er lu ha mo iyol yam jighilii ki 2004. Ki kwe ki 25. Ngwa. A ci u yange m de tôô yam m plastering ye, yam dôr a plastering orgen yam, m nenge wankwase yila ma doon. Kpe. Wankwase cuku ma m tôô sha. Nahan maa yange mba er kôngo iyol ne mber mi de m yem. M va, ngwa keme kaa mo i ka kuma pon na yande sha kwase ga wan a we hia ga, we tsaha wan a ga. M yem, yange shin va, yange m va i zenda, m yem, yange shin va. Kwagh ne yam tsa m gba we ga zan zan, kwagh ne kuma nyom i jimin. Nahan m kuru kwagh la ki 25 ma yam, vôso vôso kwase. M ngem m ngu mba i ve kpô ve kwase a tartar. Wanda. Na ka va va mi jam shi mo ya er ha mo je la. Hai, se sugh. U wou ne ka u dedoo. Na mo ka mba dedoo mbala hemba doon mo. Nahan, hello. Nahan m ngu nengen sha ishigh ki takerada. Nahan sha ishigh ki takerada yô, kwagh shon ne va hide yem ga yô, me ôr se kwagh u ior mba ve lu wan zwa sha ishigh ki takerada nahan ve va va tsa, me ôr ne. Hello? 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 Ngwa, ka an wama? Kwagh er ga, ka an wama? Aha. Kwase u Orteshityô ne iti you kpôr kpôr ian a? Iti yam ngu nengen Shityô. M ngu nengen Shityô, m sugh. Ka shi Radio Benue shi la ga? Na wase zwa a kwagh u va va mindi vambe ishe ne. Mo va va mindi, ma sha ya mindi hi ya wan. Ya wan gban wan u sha te. U lu ve kwagh je tôô, ve kwagh je tôô. Nahan i tse her venda kwagh gun na je. I venda kwagh i kaan sha shi, i ngela tôô nahan i keren ityev va man i kôr se i kimbi. Se kimbi ka u ker gbenda u wan ne gbidye gbidye we we kpa a de kua fatyô de ga. Nahan gbidye be ma shi tume shi yen, nahan kwa gela yange shi va er na se kimbi ka se shi tume shi yen. Nahan shi da or a ve yan kwagh shi da tôôn ya maa. Shi ya i or a nan ve la sha mi o. Ma na tôôn a maa la maa. Shi ngon yo shi cha na za hanma je chi lu la se. La wa va ve ne. Fa ikwe. Gba chiri gbundumu nahan gba va duan ga haka fa fatyô de ga ma da chi ma hide. La te va ve ve hi ya. Zungba fatyô de ne nga la fa ngwa va zan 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 ma. La ma va hungwa na. Ma kwa ma be ya na. Ba ma mi va ma kwa wange. Bei, o, kwagh la kure. Kwagh la kure la ne mshima tsô. Nahan. Ma ya kure vi nahan. Ma va mi we she ma nyô no hi nya kwagh wange wan. Nahan lu ne mba ungwan a vese akaa a yaven yase, mtem wase u Tiv sha Askin Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Nahan sha ishigh ki takerada yô, ngu nengen a kwase ugen ngu yilan ngu, kai, kama me ôr kwagh ne shi kwagh ti. Ehen, Regina Ibame kaa wener, mbagenev mba ve lu ungwan kwagh ne yô, ve nengen akaa a yan za iyol ken kwagh ne nahan mbayev kpa, ve hide inja ijime. Nahan un ka Regina Ibame ken London, kera Terkuma Michael Makusi kaa er program ne doon kpishi, Martins taver ishima kaa er m sugh u vesen taver agee zua tom kpishi, mo m nengen shi ungwan a we hen International Market. Nahan aluer a za ken hemen tsô me zua ian yô, shi me hide me da tsever sha ishigh ki takerada se nenge. Nahan ka yaven yase, mtem wase u Tiv sha Askin Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Hello. Hello, ka an wama? Ka Ngô Kende, Ngô Ngô Kende ana? Agwa hingir. Ngô Kende Agwa, him Kuhwa, him Mbatyeregh, wase zua, Wase zwa tinen kwagh ne. Asu tom je were program, ka ma ngu mo kôr u jen fatyô ga. U kôr nyian ve. Bee se ishima you. U sue zan zan yô shi m moso ve, kpa ka sha apera ga, m fa mer shi u hide u va. Nahan a lu u ungwan a vese yô, ka sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi, man ka iaven yase mtem wase u Tiv, nahan u fatyô u yilan se sha 08020578594. Hello? Ovesen tahav Gezua. President Sakan Wama. Ngu lamen ve Benjamin Shikô ken Guma Local Government. Benjamin Shikô, we lumun yô, lam gbar gbar. M sugh. Ka ma ijiir ken Guma u lu lamen? M ngu hen ya gba hen. M sugh. Mo kpa m ngu zua inja kwagh sha kwagh u va va mi ivambe shi kwase ugen yô lu hen ya wase. A gbe je wan a zenda, wan a zenda wan, orya wase a kaa a na er, kwase a de, kwase de, kwase ne de ga zan zan ya er lwam, i ve er lwam nya shi zenda kwase wan na gbem, i tembe ta sômbo man wan gba her man kpe. Orya wase man kaa una, to, va va, mi ivambe ishe ve. Kpesh. Kape yange won je kpa yan zan ne la da due je la. Kpe, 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 kpe. Man tsa nahan kwagh ne ka venda kwagh u kper man a ungwa ga yô, ne yem zan zan da kus ere ibo kpa i mi ivambe ishe, ere dedoo kpa i mi ivambe ishe. Kpe, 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 se hemba u sughun. Aluer ne ma ungwan a vese yô, program wase ne ka u se za ngu lun ikyua ikyua u kuusu, nahan la ga se tôô myere u môm shin uhar nahan maa se kuusu program ne. Hello? Hello? Wa ka wama, ka han u lu yilan? Aôndo a seer u vesen wan tahav Agezwa. President, ka wam, ka han u lu yilan, shighe wase bee a er fere. U ngu lamen ve ityough mi sha Takaa division. Ka hanma ijiir sha Takaa? Ka Mbakwakem Council Ward. Ngula ka han la? Ityumba yese i lu unit yese i vesen la, ka se yila er ka Kontien. Oho, m sugh yô, wase zwa kwagh ne. M sugh ne sha imôngo teman yen ne. Va mindi vambe ishe ne, mo iyol yam a er ha iyol yam. Mo m ngu ôron mfe a ba icighan ngeren ga ayange. Tom u akaa ngu va gbe a mam nyôr, m jim u henen u Buter ngu a yila er ka power saw machine ne. M gba henen ha ikyangeregh ya kwagh la yan a nam ican u yange yam tôndo crankshaft u tar iyange i môm. Nahan nôngo kure kwagh ne sha ci u u soo u yemen a mi gôgô na. Yange m taver ishima gbang ya kwagh ne yan va wase mo kpa m fa tom mi gôn tsembelee. Ngwa. Kwagh la ngu a nam kwaghyan, kpa tsembelee nam kaa me va va a mindi vambe ishe hen mo. Ngwa. So kpishi ityough a mi, or u sha Takaa. A lu ngu ungwan a vese akaa mtem wase u Tiv sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Man nyian ka injakwagh ken imo, man va va mindi vambe ishe ka tine kwagh se tôô or u se lu tôôn ne maa se alaghga se kura ikav se yem. Hello? Ni pande nena? Kwagh er ga, ka an wama, ka an u lu yilan? Mo ka m wuese Ugera Akpehe, m kwase Ugera Akpehe, yila pi. Ngwa, m sugh. M sugh ne kwagh la, ko va va mi ne sha ga ko mimi. Mo yange nom u za shio yam, ma wan venda wene, mo ndi eren ortese ga. Nom u yan de ga lu di va, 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 he gben. Yange va kuma via nahan tsô shi ôr kwagh, u kera ôr kwagh ga. Ma a yila er di kwase, nahan hera kpa va va mi vambe ishe. Ishe uhar ya, yange va mo ya, me mo er kasua. M venda, mo ne er, mo ma ndi won so ko kasua la, ka se ka kasua de ne yu, yam zamber kwagh zan, zan, zan. Ma la ma se lumun, kuma se dime hingir ngu tsô kwase ka ningir sha yan ka, hide hen, hide hen, nahan ngula kpa, m lumun a mi va va. Mi di vambe ishe. Kwagh doo. Je zua ga, m yila na shen je. Se sugh kpishi, shi u ze va va tsa, shi u zua a vese. Nahan aluer u ngu ungwan a vese akaa a iaven yase, mtem wase u Tiv sha Asking Radio, 98.5 Speed FM Makurdi, man nyian ne, Se tema ka injakwagh ki imo, man injakwagh yase ka va va mindi ivambe ishe ki imo er Oliver Aye. Ma se wan injakwagh ne, a me sugh Tiv, a me yôô kwagh se kura ikyav. Me di ga Dôguda zua de la ka ko yo gbo. Dôguda de la o, va er, va er, mindi vambe je ve o. Nahan m sugh ne ka iaven yase mtem wase u Tiv sha Askim Radio, 98.5 Speed FM, Makurdi, man ka injakwagh ki imo nyian se nenge sha mi ye, va va mindi vambe ishe ka ki imo er Oliver Aye. Nahan ka mo tahav Agezua, m vese mtem ne ye, nahan ka u me yôô kwagh hegen me yôôn yô, man me na ishughun me kura ikyav hen sha. Kwagh ngun kwaghyôôn kwaghyôôn. Askim Radio ngu yôôn er, aluer ior mba ve er kwagh u cooperative, ve fill form mba cooperative u yan government u Reverend Father Doctor Hyacinth Alia yôô er, er kwagh u cooperative mban ne, aluer ior mba u cooperative mba ve fill u form ve cica, ve er hanma kwagh u yange i ôr la, ya ve fatyô u van a u form mbala hi sha Spice Center, hi pe Askim Radio, a lu ne ve fatyô u va nan u form mbala shi ve na kua iti, kua shi kwagh u ka yila NIN numbers la. Ve fatyô u van a mi ha Askim Radio hen va nan, nahan a van a mi se ngohol yô, man se za na ijiir i i gbe pe a na ken government ve er kwagh sha mi la. Aluer u fill form u cooperative, shin ne fill form u cooperative, yange government kaa er, er a ne fatyô u van a u form mbala sha Askim Radio hi Spice Center number 19, man 21 i gbenda u Anôngo Agbeca, hen Makurdi hen ne va na u form mbala, ne na ya, shi ne na kwagh u i yila ka NIN number mba, ka i na i yila NIN, National Identity Number, ka i yila NIN numbers la, kua iti a ior mbala cii, ne na hen nahan, se va ngohol yô, se kura, se za na pe i gbe pe i na la. Ka kwaghyôôn u a due sha Askim Radio 98.5 Speed FM. Nahan hegen ne, sha ci u Abashia u radio ne cii, King James Iye, man kwase na Memshima King James, man môm ki vese hen Ted Terwase Ayamnger, man shi ngu mimi Mkena u akôrom ityôtsough, m lu keren Biriji ne, man Jafet Upav, man Special Man u Bende Yahemba, man Shagba Kwase Jennifer Ikpila, ya ka mo tahav Agezua, m kaa na mer, se lu dedoo, kper kpaa se ungwa. Se za hemen u ungwan Askim Radio hanma iyange i ikia ahwa utaan zan zan, ahwa atarata hanma iyange, m sugh ne cii, lu nen dedoo. Kwagh gba sha sha gba wan Aôndo, Ter wa u la tile jere, Moses u du ngu ember, yange i man a ve wan u gondo tyev, mba ngi na ya ya, ityô ngi na ya ya, u mba ya ikô. Ityô yam ma u kwagh gba sha sha gba wan ve Moses, u dungu we la tom da to to, wan u gba kwagh shi va ve. Kwagh gba sha sha gba wan Aôndo, Ter wa u la tile jiri, Moses u dungu ember, yange i man a ve wan u gondo tyev, mba ko ve na ya ya. Ityô ngi na ya ya, u mba ya ikô, ityô yam ma u kwagh gba sha sha gba wan ve Moses, u dungu we i la tom da to to, wan u gba kwagh shi va ve. Kwagh gba sha sha gba wan Aôndo, Ter wa u la tile jiri, Moses u dungu ember, yange i man a ve wan u gondo tyev, mba ko ve na ya ya. Ityô ngi na ya ya, u mba ya ikô, ityô yam. Askim Radio, 98.5 Speed.